Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz musulmanlar, sevgili dostlar. Biz nikâhnıñ manası, emiyeti ve tarihı aqqında qısqadan malümat bergen edik ve bugün de nikâh mevzusını devam eterek biz nikâhnıñ aqışı ve qırımtatar halqı içinde örf-adetlerine ve dinimizniñ talaplarına uyğun bir şekilde nikâhnıñ nasıl keçirilmesi kerek olğanı aqqında laf yürsetecekmiz. Evlenmege qarar bergen yigit ve qız ve olarğa qol tutqan ana-babaları, soy-sopları nikâh merasimine azırlıq köreler. Bizim örf ve adetlerimizge köre, eki tarafnıñ bir-birine yaqlaşması içün, bir-birinen daa yahşı tanışması içün bazı tedbirler körüle. Biz bunlarğa nikâhtan evvel eki tarafnı yaqınlaştırma niyetinen yapılğan merasim ve tedbirler diye bilirmiz. Bu söz kesimden başlay, nişan ve ağır nişannen nikâhqa doğru yaqlaşıla. Onıñ içün nikâhtan evvel yapılğanlarğa bir nazar taşlayıq. Söz kesim, bu demektir ki, eki yaş insan evlenmege qarar bergendir ve horantalar da olarğa qol tutqandır. Demek ki, horanta qurma esnası, protsesi, bunıñ ile başlağan ola ve adım-adım nikâhqa doğru kitmektedir. Ondan soñ endi yigit ve qıznıñ soy-sopı da bir-birinen aqraba olacağı içün olarnı bir-birine yaqlaştırma niyetinen ediyeleşüv merasimi bar, bizim milletimiz içinde buña nişan ve ağır nişan dep aytılmaqtadır. Yani bu, eki tarafnıñ bir-birine ediye, bahşış bermesidir. Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyurmaqtadır ki, Bir-biriñizge bahşış beriñiz. Öyle yapsañız, arañızdaki sevgi bağları artar. Öyle ise bizim bu adetimiz Peyğamberimizniñ sünnetine uyğun kelmektedir. Çünki tek yaşlarnıñ bir-birini sevmesi, ürmet etmesi yeterli degildir. Bu eki horantanıñ da birleşmesi demektir, demek ki, eki taraftan da soy-soplarnıñ bir-birine daa yaqın munasebet qurmaları ve bağlarnıñ küçlendirmesi bu yañı qurulğan horantanıñ bahtı içün pek müimdir. Bunıñ ile horantalar bir-birine tanışır, yaşlar bu evlenme niyetinde pekişir ve nikâhqa sıra kelir. Nikâh künümizde evde de qılına bilir, camilerde de qılınğanını biz köremiz. Nikâhnı ancaq adetlerimizge köre kelin tarafta qıyılır, eger de camide degil ise, amma kiyev taraf nikâh qıyacaq insannı tapar ya da imamnı tapar, ketirir ve masraflarını qarşılar. Nikâhta eki tarafnıñ da, yani kelin ve kiyevniñ de yaqınları bulunır, dostları, qolum-qomşu olabilir. Nikâh qıyğan insan bu yaqınları içinden şaatlar seçip alır, bu şaatlarnı kelin, kiyev özleri teklif eterler ve bu şaatlar namuslı, doğru, terbiyeli, sayğı, ürmet körgen insanlar arasından seçilir. Bu evlenecek olğan yaşlarnıñ yaqınları, soy-sopı de ola bilir. Nikâhnı qıyğan insan, evlenecek olğan yaşlarnıñ yaqını da ola bilir, meselâ, babası, qarbabası, ya da imam ve molla efendi de ola bilir. Amma emiyetli olğan şu ki, nikâhnı qıyacaq olğan insannıñ ahlâqlı ve dinni bilgen bir kişi olması, hususan nikâhnıñ nasıl qıyılması kerek olğanını, bunıñnen alâqalı dinimizniñ emir ve talaplarını, nikâh şartlarını yahşı bilgen olmasıdır. Çünki nikâhnıñ doğru qıyılması pek müimdir. Horantanıñ temeli atılmaqtadır ve onıñ içün bu meselede yañlışlıq olmamalıdır, temel doğru atılmalıdır. Ve nikâh dinimizniñ talaplarına uyğun bir şekilde yapılmalıdır. Nikâhnı qıyma şekline kelgenimizde ise, başta bir nikâh olması içün kerekli şartlarğa işaret eteyik. Başta bir nikâh esnasında evlenecek yigit ve qız ya da olarnıñ vekilleri bulunmalıdır. Ekinci olaraq şaatlar olmalıdır ve kiyevniñ qızğa berecegi bir bahşış, İslamda oña mehir dep aytıla, bu da belgilenmelidir. Bu üç tane şart olmadan nikâh keçerli olmaycaqtır. İmam efendi ya da nikâhnı qıyacaq şahıs kelin ve kiyevniñ adlarını, familiyalarını, doğğan yılını qayd etmektedir. Şaatlarnıñ da adını, baba adını, familiyasını qayd etmektedir ve daa soñra bu insanlar şu nikâh qıyılğanını tasdıqlap qol qoyacaqlardır. Böyle bir belgede nikâhnıñ qıyılğanını ve şaatlarnıñ da buña şaat olğanını yazıp qaldırmaq Peyğamber Efendimizniñ sünnetidir, çünki bir añlaşma yapılğanı vaqıt onı qayd etiñiz dep buyurmaqtadır, nikâh da añlaşmadır esasında, yani bir oğlannen qız, erkeknen qadın beraber yaşamağa añlaşqan olalar ve bu añlaşmağa şaat tutalar. Demek ki, bunıñ qayd etilmesi eñ güzelidir ve bunı mümkün olğanı qadar yapmaq kerek. İmam efendi nikâhnı qıymadan ögüne başta bir kelin-kiyevge ve etraftaki olarnıñ yaqınlarına, yani cemaatqa hitap eterek qısqa bir vaaz yapar. Buña nikâh hutbesi dep aytılır. Bu vaazda nikâhnıñ emiyeti, qadın erkekniñ ya da apay ve aqaynıñ horanda içindeki aq ve vazifelerini, İslam aqqında umumiy malümatnı berir. Daa soñra qadın ve erkekten öz araları añlaştıqları mehir soralır ve qayd etilir. Mehir er şey ola bilir, amma künümizniñ yaşayış şartlarına, kelin ve kiyevniñ vaziyetine, hususan berecek taraf olğan kiyevniñ maddiy vaziyetine uyğun bir şekilde olmalıdır. Mehir ve diger malümatlar qayd etilgen soñ, imam efendi evlenecek olğan erkek ve qadından razılıqlarını sorar. Meselâ, der ki, Emine qızı Fatma, siz Osman oğlu Memetni arañızda belgilediñiz mehir üzre hocalıqqa, yani aqayıñız olaraq qabul ettiñizmi? Ve qız de ebet, qabul ettim degen cevap bermek kerek. Bu sualniñ esasında bir kere berilmesi yeterliktir. Yani bir kere razılıq soralıp. Cevap açıq-aydın alınğan olsa ve şaatlar bu cevapnı işitken olsalar, nikâh qıyılğan sayıla. Bizim adetimizde bunı üç kere soraylar. Bunıñ de ekinci ya da üçünci keresi soralmasınıñ manası pekitmek içündir. Yani bir şübe qalmaycaq derecede bunıñ açıq ve aydın ortağa çıqarmaqtır. Ondan soñ kiyev taraftan da aynı şey soralır ve müsbet cevap alındığı taqdirde imam efendi ellerini açar, bu yañı qurulğan yuvanıñ bahtı, seadeti içün Allahu Taalâğa dua eter, isterse bir aşır oqur ve bunıñ ile apay ve aqaynı, qız ve yigitni hayırlar, yaqınlarını da hayırlar ve nikâh bitken olur, tamamlanğan olur. Men bundan da ğayrı daa Qırımda olğan bazı nikâh esnasındaki al ve areketlerge bir işaret etip keçmege isteyim. Eger de nikâh camide qılına ise, o vaqıt camige kelgen yigit ve qız ve yaqınları camige uyğun bir urba ve sıfatta kelmek kerekler. Yani, qadın ve qızlar uzun yeñli bir şey kiymeli, kökrekleri ve başları örtüli olmalıdır. Aqaylarnıñ da başına taqiye olması yahşı olur. Ve ondan da ğayrı, şu camige kirecek olğan insanlar mümkün mertebe abdestli olmalarına diqqat etmelidirler. Camide nikâhlarnıñ qıyılması yahşıdır, güzeldir, çünki camiler mubarek mekânlardır ve horanta yaşayışına ve nikâh kibik muqaddes bir merasimniñ böyle mubarek mekânlarda keçirilmesi güzeldir. Nikâh qıyılğanı vaqıt, eger de insanlar yaş ise ve birinci keresi evlene iseler, babasınıñ nikâh esnasında bulunması ve ya da eñ azından razılığı alınmış olması kerektir. Yani yaşlar bunı ihmal etmemelidir. Ondan da ğayrı, evlenecek olğan insanlar yaş iseler, birinci kere evlene iseler, hususan qıznıñ özü ve qız tarafı içün ZAGS meselesi pek müimdir. Mutlaqa resmiy nikâhtan, yani ZAGStan keçmek kerekler. Bu nikâhtan evvel de ola bilir, soñ de ola bilir. Amma nikâhtan soñ ZAGSqa barılacaq olsa, o vaqıt eger de evlenecek olğan oğlan ve qız nikâhqa öz soy-soplarınen beraber kele ise, ola bilir. Eger yañlız ola ise, o vaqıt ZAGSnıñ nikâhtan evvel keçirilmesi daa uyğun, daa doğru olur. Bazı Qırımnıñ köşelerinde nikâh esnasında yaşlarnıñ qollarınıñ tutuştırılıp bir yavluqnen örtülgenini biz körmektemiz. Öyle bir tedbiqat, yani öyle bir praktika İslam dininde yoqtır ve atta yasaqtır. Örf-adetimizde de öyle bir şey yoqtır. Çünki daa evlenmegen yaş oğlan ve qıznıñ bir-biriniñ qolun tutuşması dinimiz noqtai nazarından doğru degil, yañlıştır. Onıñ içün nikâh esnasında öyle bir şey yapılmamalıdır. Ve nikâh tamamlanğan soñ er kes bir-birini tebrikler ve quvançlı bir şekilde toynı beklemege başlarlar. Evlenüv merasimi bizde umumiyetnen. toynen yekünlenir. Toy demek, bu em bu quvançlı vaqiağa etraftaki eş, dost, soy-sopnı celp etip ep beraber quvanmaq demektir, em de yañı qoranta qurulğanını etrafqa ilân etmek demektir. Ondan da ğayrı, dinimizde bu sünnet sayılmaqtadır. Yani Peyğamber Efendimiz nikâh qıyılsa ya ve yañı musulman qorantası qurulsa, bunıñ bir sofra donatılıp, etrafqa ilân etilmesi ve insanlarğa ikramda bulunılmasını tevsiye etmektedir. Demek ki, bu savaplı bir iştir. Bizim halqımızda adet olıp kelgen ki, toy em kelin, em kiyev tarafında yapılmaqtadır. Eger de insanlarnıñ şaraiti bunı yapabilecek seviyede ise, yani maddiy imkânları bar ise, bu yapılabilir. Amma şunı da aytmaq kerek ki, dinimizde öyle bir emir yoqtır ve insanlar öz-özlerini zorlamamaq kerekler. Çünki Peyğamber Efendimiz buyura ki, Evlenüvlerniñ eñ hayırlısı masrafı az olğanıdır, dey. Onıñ içün aşırı derecede başqalarından artta qalmayım dep, borcqa kirip, çoq masraflar yapılması uyğun degildir. Aksine, bu yapılacaq masraflarnıñ yaş qurulğan horandağa berilip, olarğa şu yolnıñ başında bir destek olunması, qol tutulması daa doğru olur. Demek ki, toy masrafları insanlarnıñ maddiy vaziyetine köre olıp, olarnı zorğa soqmağan bir şekilde ve formatta olması em dinimizniñ talabı, em de daa doğru olıp çıqmaqtadır. Sevgili dostlar, biz İslam dininiñ talaplarına uyğun bir şekilde ve örf-adetlerimizni köz ögünde tutıp, nikâhnıñ nasıl qıyılması kerek olğanını ve halqımız içinde nasıl keçkenini qısqadan tarif ettik. Bu şekilde eki tarafnıñ da razılığını alıp, büyüklerniñ elini öpüp, ürmetlerini qazanıp qıyılğan nikâh ve qurulğan horantalarnıñ ömrü uzun olur, Allahu Taalânıñ yardımı, bereketi daima olarnıñ üzerinde olur. Şu nikâhtan evvel, nikâh esnasında ve nikâhtan soñra bizim halqımız içinde kütülgen örf ve adetler şu nikâh merasimini daha canlı, daha güzel ve daha renkli qılmaqtadırlar. Yoqsa nikâhlar böyle bir uquqiy añlaşma şeklinde suvuq olıp keçmektedir. Ondan da ğayrı, bu bizim halqımızın bir zenginligidir ve biz olarnı saqlap qalmaq kerekmiz. Amma bunıñ yanında biz bazı adetlerimizniñ dinge uyğun olması kerek olğanını da unutmamaq kerekmiz ve, meselâ, toylarımıznı yapar iken, buña ayrıca diqqat etmelimiz, yañı qurulğan horandanıñ bir haram adım ataraq bu mubarek müessiseni, yani horanta yuvasını kirletmemeliler ve ana-babalar da buña diqqat etmeliler, hususan içki kibi böyle yaramaylıqlarnıñ anası olğan bu fena areketni bizler. Çetke taşlamaq kerekmiz ve bu toylarımızda içki degen şeyniñ olmamasınen de toylar şeñ, şeramet, mabetlik içinde keçe bilecegini bir daa tüşünmek kerekmiz ve yaşlarımıznıñ qurğan bu yañı qorandasınıñ temeliniñ böyle temiz, dinimizge uyğun ve sağlam qurulması içün elimizden kelgeni qadar yapmaq kerek, dinimizniñ talaplarını bir musulman olaraq elimizden kelgeni qadar yerine ketirmege tırışmaq kerekmiz. Allahu Teala bizim yar ve yardımcımız olsun, öz yolundan bizlerni iç bir vaqıt ayırmasın. Savluqnen qalıñız.